Listo. ¿Cómo ha sido el trabajo en equipo? La evolución de él, o sea, cómo empezaron el proyecto hasta ahorita. Pues bien, Pero bien, ¿qué? pues bien, aunque Saidi pues Saidi es la que hizo la mayor parte porque pues ella entiende más y yo casi no comprendo bien cómo es las cosas. ¿Por qué? ¿Qué no comprende? Y pues me enredo viendo o sea, cómo está configurado todas estas cosas. No entiende bien la guía. Entonces me enredo un poco, entonces ella es la que más entiende, pero yo la que ¿Y qué dificultades han tenido al realizar el prototipo? todo. ¿Qué? Porque por el resto encuentro mal los huecos y lo hago mal. Y pues eso me dificulta mucho. El coche. ¿Y algo más? ¿Y